Rhys Iorwerth ydw i, a fy hoff lyfr i ydy Trysor y Môr Ladron gen T. Llew Jones. Ia, llyfr o'n mhlentyndod i ydi o, ond mae o'n dwy'n llawer o atgofion yn ôl. Pan o'n i'n hogyn bach, o'n i wrth fy modd efo holl lyfrau T. Llew Jones, a tas o'n i gorfod dewis un, hon fysa hi nofel sy'n mynd â ni ar antur, exotig, beryglus ar y môr, a yn llenwi dychymyg darllenwr ifanc. Mae'n siŵr mod i wedi darllen y nofel hon fwy o weithiau na'r un nofel arall, ddwsin o weithiau yn blentyn, mae'n siŵr, ond fwy nag unwaith yn oedolyn hefyd, dwi'n fodlon cyfadda. Heb ddylanwad T. Llew Jones, go brin y byswn i'n barddoni ac yn sgwennu heddiw achos fo nath fy ysbrydoli fi gynta i garu geiriau. Felly, diolch T. Llew Jones a, wel, ella am ddarllen i yma geinfed tro wan. Hwyl!